Mga Kristiyanos, umarugman kilong inos, dako lang sakit tinios, patawad kinamtan tulos nin maugayon na Dios. An kalagtasin buhay, sa Diyos idolot taman, ngani kitang makinabang katong langit, na banwaan na totoong kaugmahan. Siring sa pagtios baga, kaining martir na maugma, an kalag na masanggaya, nagkamit nin gaya-gaya sa langit sa Santa Gloria. O Mariang mapag-ampon, ina nin Divino Pastor, simunganing hinanyugon, prakasalang dakol an pag-arang miyakon, alang-alang inang mal, sa imong kasakitan, asusi mong makita man. Mahal na pagkagadan ni Jesus, aki mong tunay kami sa imong pamibian. Jesus, aki mong mahal, tangani kaming paraan. Gabos nagibong kasalan, na sa muyang nalapas man, kung ika inang pinili. Berin kang urog kabinian, umarang na mamibi. Day maymot nga ni si Jesus, mahal mong aki, kaya ber inapaladan. Inanadaing kabarang, magdali tamong mahirakan. Kami gabos ilikay man sa mga sakit na anan, sa Diyos na hamang mahal. Iagad kami natawan, nin maog mangkagadanan. Nasa mong pagsulsulan, gabos ming mga kasalan, sa oras nin pagdatong man. Kansa mo yang kagadanan, dalawon mo inang mahal. Rangaon di pabayaan sa sakit, na ano paman mantahi ka nga nilamang. Berin ka tubis-tubisan, daingdig takadikit man. Sa salanggikan kiadan, minsan sa simong pangidaman, sa muyang kalagbaga. Nakun kami magadana, ay kun mong ipag-iba. Ngani kaming guminhawa sa langit, sa Santa Gloria, na kundo matong kaduman.
sa langit nakayunan, duduman an pakinabang. Ninyaman nakaugmahan in Dios nakagurang na ni Jesus kami naghagad man. Kun sukat maira ka na kun matapos ang buhay. Sa muya mo nakaptan ang langit, kamurawayan out pa, lugod giraray. Pamibi sa kamalmalan na pasyon ni Jesu Cristo Hindi dito mindagi ka. sa iyo ang pinagtilipunan sa dakulang pagbirumba kasi pagdurupuro. Yung mga kapradisa sa iyang kapradiya sa lubos ng oras sa 20 may apat na aldaw sa sa na banggi hulikan inagihan na sakit na nasabi ng timulan sa napasyon sa alas 6 sa hapon. Tara isa man na makadawagan batin na sa oras na alas 3 ng hapon sa aldaw na Biyernes. Mga ginong tulong aman niya mo may tara sa parang ng mahirap na pag-umawon. Atin ang tulong man namin natubod. Tulong man na pag-umawon na sa iyang itutuloy pa nung magtagtong tulong sa pagkabitay mo sa presong pag-urangan sa Pangalaman Santa Cruz. Patin pag-garundon man mo pag-hurok-hurok kung itong makuring sakit na tiniosin sa tuyong paratubos tarabala mo pagpamadji. Kaya nang sana sinabi na sa itaas na magkakamit ng sanggalos na aldaw na dulon siya ng sa pagkabuot asin tugot ng nalangkaw na Senior Cardinal Morlan sa Espanya. Natubod ako sa Diyos Ama na makakamang kagibon lahat sindaganin natubod ako Isu Kristo aking bugtong niya kagurangan ta. Ipinagidam sa kapangyarihan Espiritu Santo Pinakinibanin Maria, pinasakitan ni Poncio Pilato, pinakon sa krus na gadaan nilubog, minilig sa mga gadaan sa ikatlong araw ng buhay liwat sa minakat sa langit, sa nagtutuko sa Diyos mabalik sa paghukom sa mga buhay sa mga gadaan. Pinatubod ako sa Espiritu Santo sa mga simbahan katoliko sa pagpakinabang ni mga santos, sa patawaran mga kasalan sa pagkakuyan at mga gadaan sa buhay na din sa kuwaran magkagurang man. Amen. Aman niya mo na yung kasalangit pakabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo mangyari ang buwan mo. Sa magkanan sa rula ito mo sa mayan, patawaran mo kami kat sa mga kasampapataan niya sa kasala sa mangyari, kami pabayaan mo daging sugat talaga dagan mo kami sa maraot. Maria, panunin grasya ang kagurangan niya, ang sa imo paladan ka sa kababaya, simpladan ang buwakan sa imo. Santa Maria naning Diyos, kung makasalay, pamibi mo kami niyan sa kod, sa pagdanya mo, amen. Kaya pag kumuskarap noti panggoyo sa kagurang man, amen. Aman niya mo na Minatubod ako sa Diyos na mga makakampang sa krus kagiban nila at sinaga. Minatubod ako sa Kristo aking bugtong niya kagurang nanta pinangidom sa kapangyarihan Espiritu Santo. Pinangakin ni Birhen Maria, pinasakyan na ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadaan, inilubong uminilig sa mga gadaan. Sa ikatlong aldaw ng buhay liwat sa minakat sa langit, isinagtutukaw sa taong Diyos ama makakamhan. Nabalik sa paghukom sa mabuhay sin mga adan, minatabod ako sa mga Espiritu Santo, sa mga simbahan katoliko sa parapakinabang ng mga santo sa kapatawaran nakasalan sa pagkabuhay at mga adan sa buhay na din kasagkuhan magkagurang man. Amen. Aman niya mo na yung kasalangit pakabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo mangyari ang buot mo ibisigaan at sa magkakanan sa rala itong sa mayang unyan patawaran mo kami kat sa mamakasan pagpatawan niya sa kasala sa mayar kami pabayaan mo doon sugat talaga dagan mo kami sa maraot. Ang kagurangan niya sa imo paladan ka sa kababay sin paladan ang bakan sa imong pupunan. Santa Maria naning Diyos, kami makasan pamibi mo kami niyan sa kod sa pagdanya mo, amen. Siringan pag-umaw sa kinabnoti panggayo sa kod pan magkagurang man, amen. Minatubod ako sa Diyos sa mga makakampang sa Diyos kagiban nila at sinaga minatubod ako sa Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangidam sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, pinakakin ni Birhen Maria, pinasakitan ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadanin nilubong kuminilig sa mga gadaan. Sa ikatlong aldaw na buhay liwat sa minakat sa langit, sinagtutukaw sa taong Diyos ama makakamhan, mabalik sa paghukom sa mga buhay sa mga gadaan. Minatubod ako sa banyo sa Espiritu Santo sa mga simbahan katoliko sa parapakinabang ng mga santos sa pagkatawaran mga kasalan sa pagkabuhay liwat ng mga gadaan asin sa buhay na din kasagkuhan magkagurang man, amen.
Aman niya muna yung sa langit, pagkabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot bigsigan siring Ang sa mga kanan sa oral dahil sa mga niya patar mo kami sa mga makasalan siya papatawad niya sa kasala sa mga arakim mo pabaya mo rin sugot talaga dagan mo kami sa marawat. Panunin grasya ang kagurangan niya sa imo, paladan ka sa kababayasin, paladan ang buwakan sa inang kabunan. Ang tama ni Diyos kung makasalan pamibigyan kami niya sa good pagkanya mo, amen. Sharing kan pag umas ng noti panggayo sa good kagurang man, amen. Sana sa isa na po ng problema sa nasi tinugasan mga bibisan sa iyong mga apostoles. Sana sa usulo na lang ang kamalmalan ng Santisimo Sakramento Sa alas pinagulit sa mga natukon. Sa alas pinabibis yung mga sa alas 11 pagkalikan ng sigurot. Sa alas 12 pinagkanoro si Odes mga eskriba sa launa pinagtiyo sa kuntapal sa Romanas. Sa alas 2 pinagulog-gulog sa mga tampulasan sa Diyos. Sa alas 5 pinaglabak ng Diyos. Pinotip-check ang mga San Pedro sa alas 5 din sa hukuman. Sa ikasaya sa natuman sa Pilato. Sa alas 7 siya. Siya si Herodes sa paglas na tao. Sa alas 8 hilaran Sa Pibarabas. Sa alas 9 pinampak siya sa ginapon sa riging kapo. Sa alas 10 pinagkaunaan siya ng tanong. Sa alas 11 pinagpapasyan siya ng mahalagang tao. Sa alas 12 iyos pagpapo sa cross na pinatawa sa luwang parahabon. Sa alauna pinagdogong isan huwanan sa iyang mahal na ina. Sa alas 3 pinagpainom na pito na isuka. Sa alas 3 iyos ipagkagalan asin pagkaroda kan mahal na hero. Sa alas 4 iyos ipagtanggal sa mga Santa Cruz. Sa alas 5 iyos ipagdogong sa tong pagurangnan. Pangibig. Ang kagurang na itong Diyos, matay winawalat ko sa muyan mga tanda ni sa imong santong pasyon na imong santong tamong pinapatuskan sa imong santong hawak. Asa baba kanin iusipan ni Nicodemus sa mahal Santa Cruz, itugot malugod sa muya o mayra ko na sa mong kagurangan. Alang-alang lamang kan sa imong pagkagadana sa paglabong na makaiba malugod kami kan sa imong pagkabuhay sa pagsakat sa kamarawayan na pinagkadian kan Diyos Ama. Nakasaro kan Diyos Espiritu Santo. Diyos na rin katapusan sa kudno arin pa man magkagurang manaot pa. Amanin kasarukan Diyos Espiritu Santo Diyos na daing katapusan sagkod no arin pa man magkagurang man aw Umalinig ko na Maria, di mo lugo dito, kot na sa seman pa na Kristiyano, mabuhay, asin magadan sa kasalan, mortal, alang-alang na lamang kang malinig ko mong pangidam na dain na mayong walaktan kang kasalan na asin, linigan mo man sa kuyang puso, sinahawak sa nga rin na maaki, Espiritu Santo, out pa. Espiritu Santo, Amen. Ay, salamat. Amen.